Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Edoan. Di hari ini kita melihat para pemancing liar nagih di Sungai Citanu ya lur. Jadi hari ini hari Minggu ya lur, dan pemancing sangat banyak sekali. Kan ada Kang Mamat Buntung ya, lagi melihat tandenya, tanda ikan. Oke, dan di bawah para pemancing liar ada yang dapat, ada si Majid, ada si Om ya, masih banyak ya. Oke, dan ada si Akang nih, mantap. Oke, dan ini si Akang sepertinya adalah ketua dari Baraya Mancing Liar ya lur. Si Uwa ya. Dan di bawahnya ada juga yang mancing.
Tetap strike terus. Dia lihat. Oh, di kantong duitnya. Masuk kan tadi ke poin bayar. Masih di dalam pakai mak komplit segala air gaji bedog dan yang panggilan fasilitas. Itu capek wing deh.
pinjem duit. Jadi curang. Mana? Dahar begitu. Ayo daun tarompet. Ini daun tarompet halus ya. Ah ya tuh di makam pahlawan. Pernah nyangkin ini. Ya. Main itu. Kumaha? Oh, Itu ada. Anu panjang lih. bodas. Itu bodas. Panjang. Itu di situ bawah di benak. Pengen mikir berat tarompet aja ceng. Urut. Dibandingkan kene hubung sekali. Subuh. Warna rujak. Wah.
mantap si Majid tuh.